Kami nak pawai, nak ngarak kau ke Naga Suidak. Oh, itu. Jelek nian ucapan kau tu, payu. Cabut bae ucapan kau tu. Mano kaki linggis nak nyabut ni? Hei, kamu denger be. Omongan kamu tu memang katek aguk kalu. Wajar be kalu anakku si Aliando nak marah. Daripada kau suruh kalian tuh. Ngomong lagi, ngomong banyak dialog kamu tuh, ngomong lah. Ngomong lah, ngapo lagi? Dah, Mek, dak usah diago-igo penonton ini, makin ngelunjak dia ni, kau dah. Dak pacak kalu denger omongan penonton ni mendidih darah Mek tu. Kamu usah ngeyek-ngeyek, kamu kubenyukke ke gorong-gorong, tak, eh? Dak tahu musim hujan, rumah nak kelebu. Nah. Oi, Zaleha, ujan-ujan mak ini, jangan marah-marah. Lemak bibik tu cabut TV, cabut kulkas, nah lemak tedok, agak masalah sabar nah. Seolah-olah nian dio ngomong ke kito takut dengan harto kito, eh. Iyo. Nah, bagus, ada lagi nak itu, komen lagi. Oh, itu. Kawan aku ni ngomong, dio dak nampuk, dio ngomong jujur. Yo dak, penonton? Yo. Dio dulu, dulu. Katonyo kalu ujan kito cabut TV, cabut kulkas. Seolah-olah harto kito tu kagek keno sambar petir. Iyo. Jadi kito ni wong miskin, maksud mereka tu. Nah. Ngenyek-ngenyek galo dio. Malah kito cocok ke kau di listrik, keluar tadi terbakar, beli lagi. Beli lagi. Gentam-gentum rumah itu. Nah. Iyo. Dio jadi ngomong ke kito ni miskin. Emang siapo yang kayo di kampung ini, ha? Hah? Coba siapo nak tanyo kami? Hah? Pak Gajah, kan? Rumah kelebu ini kamu nak banyak tingkah. Nah, selesai kamu. Oi, Dul. Oi, dah, kamu dak usah takut kebanjiran. Kamu nak tahu dak? Gampang bae, aku punyo ide. Apo? Apo dio ide kau? Kamu pindah rumah, biar dak kebanjiran. Amen dak tu, eh. Amen dak tu. Ado lagi aku sikok solusi. Apo? Caronyo, Dul, eh. Caronyo. Rumah kamu tu, eh, tiangnyo tinggike. Nah, kamu cak rumah Wak Gajah itu, nah, papinyo Maria itu, nah. Satu sikok lagi tu, satu sikok lagi tu. Dio jadi ke perahu, eh, men. Oi, Pi, apo? Itulah rumah Wak Gajah tu. Tambah gedong, tambah besak. Lantainyo bagus nian. Saking tingginyo, amen ujan 24 jam, kurasa aman lah itu dari banjir. Nah. Rumah Wak Gajah tambah gedong. Gedong. Gedong, kentong. Berarti kau bencong. Kentong. Hei, kami lagi susah, dak boleh ketawa. Oh, jadi penyebab kelebunyo rumah kito ini rumah Wak Gajah, eh? Nah, rumah dio lah tinggi, eh? Iyo. Eh, kurang ajar, Maria dak tahu nyo lah tinggi badan dio, eh. Kakek dulu, kakek dulu, kakek dulu. Cuba ado lagi dak info-info dari kamu? Dak katek lagi? Tentang rumah Wak Gajah, apo? Hah? Oi, Dul. Hah? Ngapo? Sekampung ini, eh, men ujan, rumahnyo kebanjiran galo. Tapi rumah Wak Gajah itu dak bakalan lokak nak kebanjiran. Kamu ngomong cak itu, cak ayam belum karet. Ya, kito jugo pening, Mek. Tiap hari rumah kito ni kebanjiran terus. Solusinyo ini bingung. Dari omongan kau tadi, ado proyek untuk kau. Oi, Mek, ujan-ujan mak ini ngapo aku nak ke proyek, Mek? Dikit-dikit, Mek, ujan mak ini. Kalu aku nak itu berpetir pulo. Pokoknyo, Dul, Mek dak terimo. Proyek ini besak, harus kito laksanakan, kito ngomong di dalam. Rancak sekarang jugo. Ayo, Mek. Oi. Apa salahnya wong joget dengan kusam? Aura mereka ni meracuni rumah kito, ya, Bang? Apa budak-budak ni sambil joget nyiram lumpur, nah, baru rumah kito. Auranya tu kan kusam, kalau men di, apa, dibaca aura tu hitam. Biar rumah kito ni jadi melok gelap pulo. Nah, kau juga, Maria. Rumah kito ni rumah paling gabus. Eh. Rumah paling bagus di kampung ini. Oi, siapa yang dak tahu, Pi? Rumah besak, tinggi, cak wongnyo tu lah. Paling besak di kampung sini nomor 1, nomor 19 di Palembang. Wah. Cak kami doang, kau satu dengan sembilan. Iyo nian, Maria. Sangken bagusnyo rumah kamu sekarang. Kukasih woyo-woyo kau samo papi kau. Woyo-woyo. Kau pikir rumah kami nak melok kopi dangdut? Woyo-woyo, papi, Mai. Pi. Hah? Ngomong apa lagi? Ngerti yo lah. Rumah kito ni lah. Oh. Apa dia tadi? Oi, Pi, rumah kito mak ini hari nak badai, nak diterjang ombak, nak diterjang. Kito ni bukan pinggir laut, ado ombak. Maksud aku tu idak bakal lah kebanjiran, idak bakal lah terguntang-terguntung. Oh, iyo nian, Pi. Iyo. Rumah dua kawan tu dah, Pi. Nah. Aman ujan dikit, kelebu. Itulah. Banjir. Alamak. Oi. Ngapa? Kamu tu bukan sombong lagi namonyo. Itu tu sengak. Udah bocah itu agak gajah. Yang sengak tu dio dak ngomong lagi. Sengak. Ini masih jauh dari Lebaran. Nak makan sengak, mau sengak bukan? Pi, itu engkau. Rumah dua sawah gua aman ujan dikit, halamannyo tu bekubang pacak gitu. Miaro sapi pacak itu. Iyo, kan. Masuk ke rumah banjirnyo tu. Memang itulah, Maria. Itulah namonyo resiko jadi wong miskin, kan? Makonyo kito jangan galak jadi miskin. Kito jadi wong kayo. Kalu kito kayo, rumah kito idak kebanjiran. Tapi aku idak sombong, ya, idak sombong. Idak sombong. Sombong, tapi sombong. Nah, tapi itulah, Maria. Sebenarnyo Papi jugo prihatin dengan tetanggo kito ni. Yang kato wong tu ujan semalam banjir. Ini dak. Tetanggo kito ni ujan 5 menit, banjirnyo 5 hari. Lamo ujan. Iyo. Ya, aman ujan seharian, habis rumah tu. Iyo, itulah. Apalagi ujan lamo. Oh, ya sudah, kalu begitu, Pi. Aku nak ke kamar be, Pi. Hah? Nak ngidupi AC baru gitu. Wah. Sayanglah, AC dipasang idak pernah dipake. Lepas aku ngadem di kamar, tuh. AC. AC yang 10 TK itu? Iyo. Coba. Tuh. Itu hawa kalau tuh. Aku nak pendingin dulu, Pi. Dari bejalan ni panas. Nak tidur kau kan? Iyo, istirahat dulu. Iyo, berhentilah main game terus ni, main game. Ai, Pi, wong kayo. Wong kayo itu fasilitas yang ado itu dimanfaatke. Iyolah, cuma jangan pulo kau begadang sampai main game di TV yang 36 inci tu, dak usah. 36. Iyo. 42 kali, Pi. 42. Jangan begadang terus, usah mati tu, eh. Nah, Pi lagi seru main Naruto. Wah. Nah, gimana kau? Balik ngantuk. Oi, Maria ini. Ujan terus mak ini. Malah ngidupi AC. Dingin-dingin cak ini. Lemak, hemat listrik. Itu. Jadi, pada penonton, kamu harap maklum. Maria itu bukan pecak anak wong biaso. Dio tu anak penguin. Jadi walaupun ujan dingin masih nak be-AC. Iyo, iyo, iyo. Kalu di kamar wong AC 1 PK, setengah PK. Ini AC-nyo 10 PK. Nah. Wak Gajah. Kurang. Wak Gajah. Oi. Berarti kalu Maria anak penguin, Wak Gajah ni baknyo penguin. Pacak nian ini pada kodok. Nah, beruang kutub, Wak Gajah. Ya, eh? Sekarang aku nak istirahat dulu. Ini oleh hujan ni lemak nian tiduk ni. Nah, kamu jangan tiduk. Jagoi rumah kamu kebanjiran. Langkah singgonyo ladas, joget terus. Dak tau Mang Ujuk ni palak lagi pening, oi. Dulsawan semalam idak balik. Ye. Dari malam ke pagi, dari pagi ke malam. Oi, budak sibuk nian. Ai, Dulsawan ini nyusahke wong tuo ni. Ke mano lah dio ni? Oi, penonton. Kiro-kiro ado yang nyingok Dulsawan? Mang, aku nyingok, Mang. Nah, coba. Malam itu, men dak salah, men sepenyingokan aku bae tadi. Yo. Aku jingok sekitar jam 12 malam dio tu, Mang. Ngapo? Dio tu keluar, Dul tu. Ngapo keluar? Yo, kiro nak kuliah kali. Oi, penonton. Utak dio taruh di gengkong. Bukan cak itu, Mang. Ah, yo. Nah, kawan aku ni memang cak tebak-tebakan manggis dio tu. Nah. Setahu aku, semalam itu tu, dio tu ke rumah mamang apo bibik-bibik itu nah. Di mano? Nah, itulah, dak tahu. Penonton, Dulsawan tu bukan manggis, dio tu buah melon. Cabi. Mano lah Dulsawan ini? Ah, dah. Dak balik-balik, dak tau rumah banjir, musim hujan pulo. Nah, Assalamualaikum. Apo kabar, Jak? Wih, nambah ganteng be, Jak, kalu. Mano Dulsawan? Ngapo, Jak? Ai, anak kamu ni, Juk, dak beres nian. Lah. Kalu memang kamu dak pacak ngajarnyo, keluarke budak tu ke sini. Pacak aku ngajarnyo. Oh, iyo. Jangan nak emosi mak itu, Jak. Kalu kau emosi, badan kau nambah kurus. Dak pacak ini, ini gawe ini lah dak benar ini ni. Oke dulu, sabar dulu, Jak. Datang ke sini, assalamualaikum dulu. Sudah, assalamualaikum. Bang Ijal bekawan lah lamo, dak, Jak? Betetanggo lah lamo, bukan lagi betetanggo, betetiang itu ni, Jak. Jadi maksud aku tu, apo dio ceritonyo? Jangan marah-marah aja, jangan tambah ganteng. Sekarang kagek ku cerito ke galo dari A sampe Z. Tapi sekarang permasalahannyo keluarke dulu, Dulsawan. Jangan tinggi-tinggi. Ngapo, Bang? Ini nah, gajah ni ngamuk-ngamuk di rumah kito ni, nah. Siapo yang ganggu ketenangan Syahrini, Bang? Janganlah, kalau ngaku Syahrini malu abah ni. Ya sudah, Syahritu. Nah. Syahrini, ini. Pokoknyo abah ni cinto dengan Leha tu lah, dak ada. Oh, ado gajah. Nah, baru, oh, nonton baru tejingok. Gajah bengkak. Mama, kamu sini. Dak usah basa-basi. Sekarang keluarke Dulsawan dari rumah. Kalu dak keluarke di sini, pacak aku narik dalam rumah. Oh, abah dak sanggup nyelesainyo? Oh. Nak derby ni ya? Ini, Jak. Dulsawan itu dari semalam dio dak balik. Nah, sampai sekarang belum balik-balik, ke mano dio ini? Ai, dak kado. Bukan dak kado, dak kado ini nih. Apo dio hal kau nak nyari-nyari anak aku? Ah, yang namonyo Dulsawan itu sudah membuat rumahku hampir kelebu. Oh. Aku nuntut pertanggungjawaban. Oh, iya, Bang. pencemaran nama baik, Bang. Ini ado pasalnyo ini, pasal kuton-kuton ini, Bang. Pasal berapa? Pasal berapa? Pasal aku lupo. Nah. Sudahlah, Juk, men Leha ni cuma tahu pasal 12, makan siang. Sekarang intinyo keluarkan usahawan, kalau idak kito urusan ke polisi. Oh, ayo, aku paling setuju kalau urusan ke polisi. Ayo. Jangan, jangan. Kalau urusan ke polisi itu rugi. Kita usahakan polisi yang tegang, kita itu disusahi. Nah, ya sekarang mana sekarang masalahnya, penyelesaian ini? Ya, penyelesaian apa? Hah? Anak aku tu banyak gawe, bukan cuma nganggur aja anak kau. Ah, sabar bae, Ja. Ah, jangan ngalung be hati, biaso bae. Nuduh tu dak ado bukti, Wak Gajah. Yolah, ni bukan lagi cuma sekedar ado bukti, saksi lagi ado. Sudah, sudah, nah ini bae. Sudah selesai segalo gawe ni, kami beduo pengen istirahat. Indah, kau istirahat pulo. Pikir, dipikir aku nak betamu, aku bukan nak betamu, nak ngandon ini ni. Hah? Pintu dibuka lah. Buka lah. Anjing keluar ke mana? Aku anjing. Pikir aku berani dengan anjing. Nah, aku emosi nah, aku lah ngomong baik-baik dulu, saya, Pak. Ini aja. Hah? Sudah, sudah. Nah, ini, Bang, menurut Abah, sebagusnyo persoalan ini kito dengan kepala dingin. Ya. Ngomong tu baik-baik, oh. Baik-baik. Kau di rumah uwong nak marah-marah. Datang-datang kau. Kurang dingin apo lagi, Juk? Ujan mak ini. Kau bukan cuma kepala dingin, tengok kaki malah dingin ni. Betul. Nah, tapi sekarang intinyo, nah, ini dia omongnya. Oi, no, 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 no. Ya Allah, kenapa? Coba itu kaki 6 biji ni. Itu cuma satu meter dari mana? Nah, yang dulu ni. Ya, bukan itu. Oi. Pak RT ngapa? Idak tahu ini, Zileha. Hah? Mak mano singkat cerito ini aku pulo dak tahu. Iya. Kamu tu kawan ini. Ngapo tadi gajah datang sini ngamuk-ngamuk. Sekarang datang Pak RT, Dulsawan ke kita bincang-bincang. Ado apo? Why? Kalau pecah apa Pak RT? Gaduh Pak RT. Iya. Baju tu garis-garis pecah. Malam ni begadang. Kayak dulu, apo Pak RT? Apo dio hal? Cerito ke Dulsawan, apo dio kejadian kau semalam? Supayo wong di bawah. Cerito. Pacak pulo Pak RT kali tu nyuruh aku, ujung-ujung cerito. Oi, Bang. Ha, men aku cerito kena cukup, Bang, 7 jam aku cerito. Bang, Bang. Ini ado tuduhan. Sudah. Gajah ni datang sini ado tuduhan. Tuduhan yang itu idak melemahkan dan mencemarkan nama baik. Jadi, untung wong juga di sini, Juk. Aku cerito ke kau, Juk. Ayo. Jadi, Dulsawan ini sudah buat rumah hampir kelebu. Hah? Dak gajah. Jadi, Juk, rumah aku itu saluran banyu ditutupnyo galo. Mampet. Mampet, Juk. Sekarang ado bukti, ado saksi. Ado saksinyo, Juk. Waktu Dulsawan gawe itu, pembantu aku nyingok. Yang penting yang lanang maksud. Oh, pembantu aku tu masih ikut, Juk. Masih ikut, masih ikut betino. Nah, bantu dia kaki empat tu, nah. Nah. Betino. Jadi lampu berambut keriting pulo mending. Nah. Empat. Bener nian, Juk. Apo dikato tu Wak Gajah ni bener. Bener, eh? Semalam singkat cerito, pendek ceritonyo ni, Dulsawan ini sudah cerito samo aku. Beda betemu aku dengan Pak RT. Jadi lah cerito dengan Pak RT. Cerito. Kongkol kamu berdua ni. Bukan, kongkol. Doni semalam samo kawannyo. Oh. Di sekeliling rumah Wak Gajah tu, saluran banyu tu ditutup. Iyo, banjir galo. Pak RT mandor kami. Iyo. Durasi ni masih banyak, jangan singkat cerita, tolong panjang tu, baik. Iyo. Iyo. Jangan sampai persoalan rumit dan jangan terjadi konspirasi. Konspirasi ini dak bagus. Bener. Sudah itu masalah yang buntu membuntu tadi. Nah, ini, meh, mano meh cerito buntu? Sekarang mak ini dulu. Kau coba cerito tu. Ini menurut versi kau yang mano yang benar? Iyo, aduh. Dak lemak keluarga kito dikato ke buntu. Nah. Kalau buntu memang dari dulu. Nah, benar, benar, ini, Bang. Nah. Ah, memang Dul yang buntu. Nah. Benar kan? Ya, cuman Dul ni disuruh budak. Ya, betul, Kang. Itulah Dul. Dul acak ngomongkenyo. Sekarang kau ngaku siapa yang nyuruh kau? Kalau memang dak pacak nyelesaikan, kagek aku nyelesaikan. Sudah, Pak RT. Sabar, Pak RT. Sudah, jelas lebih baik. Pak RT juga dak sanggup. Dak tahu. Iya. Cerita tu, cerita, cerita. Kalau kau memang takut nyebutke namanya langsung, sebutke inisialnya, Pak. Tolong Pak RT, tolong Pak RT belike mantra, kita bersegel. Kagek aku saro hidup aku, amun aku dak tahu. Dak, sekarang mak ini. Kau sebutke inisialnya be dulu. Nah, ujung nama, ujung nama. Inisialnya apa? Aku tunjuk ciri-cirinyo bae. Nah, ayo. Ada tai lalat di pipi. Tai lalat. Belah kiri, belah kanan. Belah kiri, belah kanan. Aku dak tahu jugo, Pak, itu tai lalat apo tai kambing. Itu bukan tai kambing, tai idung itu. Kukiro tadi tu batu, itu batu cincin. Woi, kau ni cerita tu benar-benar. Ini tersangka ini nih. Jangan kagek jadi salah kejadian. Yo, sebutke bae dulu. Jangan takut. Sekarang sebutke siapa? Apa yang ada tadi tu? Ada tai lalat. Cewek. Kagek dulu, men. Kagek dulu. Aduh. Ini lagi cari siapa pelakunyo ni, otaknyo ni. Cirinyo inisialnyo cewek. Ado tai lalat. Bejilbab. Baju. Baju apo dio, ijo-ijoan apo dio. Bukan tu. Bukan. Ini cak ciri-ciri Mama Dede. Bukan. Mama Dede lagi tak kuat. Apa? Aku. Astagfirullahaladzim, Ju. Kamu ni sekeluarga cak kriminal kan, Ju. Oi, Wak Gajah bepikir pulo. Madai rumah Wak Gajah dewek dak kelebu, apo, sekampung angat kelebu galo, jadi biso meraso ke mak mano dak lebatnyo banjir. Biniku cintaku, belahan jiwaku. Karena aku punya pemikiran bandit main tutu. Iyo. Tadi lah diomongi Wak Gajah, otak kriminal gitu kan. Nah, tapi, nah. Oh. Demam ngapo, Wong? Demam kure ini. Kau sakit apo, Maria? Badan kau tambah kecil. Woi, perhatian. Aku semalam basik. Nah. Hari ujan basik di ku setel utak-utak ni. Wah, utak badannyo. Kau setel full. Wajar kau mengkerut. Nah. Ya sudah, sudah, sudah. Pokoknyo antarke anak kau ni kagek mati. Sudah. Ke rumah sakit. Sudah, Jah. Nah, ini bae. Kami sekeluarga minta maaf atas kejadian ini, ya, eh. Tapi yang kata itu, aku lu sebagai bentuk tanggung jawab antara Dul Kawan dengan Bileha, mereka berdua harus memenuhi rumahku, bersihkan rumahku. Ayo, ayo.